אין ארץ ישראל אפילו אין די קאלטע ערטער איז דאס גאר קיין פארגלייך ניט צו אייערע פרעסט, דער היגער פראסט איז ניט צו פארטראגן. דערפאר שיקן זיך אידן מען זאל מאכן אויפן פראסט אויס פראסט. אפשר פארשטעלן אייך אונזערע פארשטייער פון מעבר לים, און דערנאך וועט מסתם רעדן אזוינע עניינים וואס דארף דווקא בשישים ריבוא. יא גלייך, לאמיר בלייבן טאקע היינטיגס מאל מוז מען האבן שמועסן דערפאר. The long meeting between the Rebbe and President Shazar, which followed, lasted for over 5 hours.